Hai rimchaksoa sakantikon ripengrang, USA Pakistanni collapse ong·na, actually collapse ine aganatode jakkijawa. Default ong·na am·gipako on·tisasanjokchim indiba iako USA support ka·eming Pakistanko jokataiaha. Anga na·songna previous video-on aganatachim. Pakistan an·tango tangka dongjani a·selo IMF-ona baitaba changrang re·angengaha IMF-oniko tangka srona, tangka loan ra·na. Indiba previous video-on anga na·songna aganataiachim Bangladesh-nade IMF loan approve ka·ataha. Indiba Pakistan-nade approve ka·atkujaenga ine. Aro ka·atgenma, ka·jawama, ukoba namedike agana man·jachim indiba da·o recently mai dakahana USA-ni support ka·ani a·selo IMF Pakistan-na approve ka·ataha loan. Aro da·ode Pakistan additional 3 billions-rang IMF-oniko loan man·bataignok. Aro da·o ia Pakistan 3 billions-ko man·baaha ong·ode, uan IMF-oniko loan ra·batgipa country-rangni list-ko niata ong·ode, top 4-o re·anggnok. Mane Pakistan-ko top 4 rank-o nikskagnok. Iako nambate na·songna anga maidake talatgnok ia. For example, anga an·tangko set ka·eming mesokatna. Anga loan on·enga ineming chanchibo. Angoniko saksa mande ra·angaha lak 1, saksara ra·angaha lak 2, saksara ra·angaha lak 3, saksara ra·angaha lak 4. Da·ode indirike lak prak prak barieming ra·angaha. Da·ode angara sana loan bang·bate on·na gakengaha? Ua jean lak 4 ra·angahachim, bia angna bang·bate chotna nangengaba. Da·ode bian top 1 ong·gen. Aro top 4-ko niata ong·ode jean lak 1-san ra·achim, bia uan top 4-o re·bagen. Manede bia angna on·na nangenga lak 1. Lak 4-ona kingking ra·gipa dongajokona, uni a·selo rank-ko niata ong·ode top 4-ode lak 1 ra·gipa ong·enga. Da·o apsan daken Pakistanni case-oba IMF-oniko loan ra·batgipa country-rangko niata ong·ode da·o Pakistan top 4-gipao sokbaaha. Means de top 1, top 2-rangba dongkuenga. Pakistan-na bate IMF-oniko loan ra·e jakkalgiparangba dongkuenga. Da·o ia chu·gimikrangko an·ching name dake ma·sianggen, anga na·songna name dake talatgen. Pakistan-ra total IMF-oniko baitarang loan ra·a gakengaha. Una agre top 1, top 2-rangora badia badia country-rangko an·ching nikna man·gen ia chu·gimikon. Okay, da·o IMF ine inon International Monetary Fund ineming agana. Manede iara tangkani rongdik ineming aganatna man·gen. Je country-rangan an·tango tangka dongjaha aro gipin investor-rangba country-o invest ka·gipa 0% investment-rang sokbajaengaha ong·ode aro darangchikoba tangka am·eming man·jaengaha ong·ode ua case-o indake dake dile donga somoio ua country-ara bachi re·angenga, IMF, World Bank dakgiparangona katangenga. Uan Pakistanba re·angengaha IMF-ona. Aro IMF tangka on·enga ine inon IMF indinare tangka on·ja. IMF-ni protocol donga, bisongni niam donga. Ua niamko manina gita rike nanggen, first of all, aro uni ja·mano IMF-na interest rate-ba gamna gita dake nanggen. Chong·motan direct country to country ong·jaoba dingtang dingtang World Bank dakgiparangoniko na·a loan ra·genchimode interest rate namen bate chotna nanga compared to IMF. IMF-niko niata ong·ode namen percentage komiarango, mane interest rate komiarango na·a chotna nanga. Da·ode urangni a·seloba IMF-oniko ra·na gita dake country-rangara re·angenga, loan ra·na gita dake. Indirike advantage dongani a·selo. Aro disadvantage-ba donga. Disadvantage-de uan ong·enga niam namen raka, ua niamko follow ka·skana nangenga. Da·o ua niamrangkoba na·songna aganatgen. But da·o IMF-ni list-ko an·ching niatchengna. IMF-oniko badia badia country-rang tangka ra·bate jakkalchengenga ba jakkalenga ine ong·ode iano na·songna anga mesokatna Argentina is the number one. Number one rank-o na·song Argentina-ko nikgen. Argentina gimikmango 46 billions-rang IMF-oniko ra·sroeming jakkalengaha, manede ra·sroe donengaha. Uni ja·mano na·song nikgen Egypt. Chong·motan Egypt-ba 18 billions-rang IMF-na maiba gnang, loan chotna gnang. Uni ja·mano number 3-o nikgen na·song Ukraine-ko. Ukraine 12.2 billions-rang IMF-oniko ra·e donenga. Uni ja·man top 4-o na·song nikgen Pakistan. Pakistan already 7.4 billions-rangde IMF-oniko tangka ra·manahachim skangon aro da·o latest 3 billions-rang man·bataignok jokona uko plus ka·e niata ong·ode uan 10.4 billions-rang ong·gnok. Ia number baksa Pakistan-ra da·o fourth rank-o ong·engaha, IMF-ni debtor country-ni list-rango. Da·o indita tangkarangko man·baon Pakistan chong·motan adita salrangna, adita jarangna survive ka·na gita dakede man·gen, an·tangko preparation ka·sona man·na gita dakede chu·ongna gitade nikatengaha. Indiba bisongna iano noksanba, problem-ba dongtaia. Mainanoba IMF-ni niamrangko na·a niatskabo. Da·o IMF-ni niamrangko, bisongni protocol dongiparangko na·song knaon, da·o an·tang na·song an·tangba knaen nikatchakgen. Da·o sorkarni level-ode bisongde mai, Da·o IMF-oniko loan man·baengjok, da·o namaijok country-ko survive ka·dila man·gnok ineming. Main problem de public dakgiparangna ong·gnok. Mainanoba IMF-ra Pakistan sorkarko aganaha, na·songni country-o jerangko na·song subsidy on·engachim, manede free-o ong·oba, ba free ong·jaoba on·tisa komia rate-oba, jekai current bill-rangko niatbo. Current bill-ko Pakistan-ni ning·o free on·engachim, free ong·jaoba on·tisa komia discount rate-o on·engachim, da·ode iarangkoba bon ka·srangbo inerang aganaha. Uni ja·mano da·obatai IMF Pakistan sorkarko agantaiaha. Sorkarni, Pakistan sorkaro jegitaba asset, manede government properties, jegitarangba donga jekai highway-ba ong·bo, airports-rangba ong·bo, una agre dingtang dingtang ports dakgiparangba ong·bo. Ua indake dakgiparangko na·a palbo ong·ja ong·ode, lease-o on·bo inerangba ge·etaha. Aro gong rakbeen Pakistan-ni dal·batgipa airport, Islamabad Airport-ko lease-o on·naba am·engaha. Iano na·a niken ba na·a niaibo ia article-ko, Islamabad has decided to lease out the first phase of the new Islamabad International Airport to international investor. Da·o badia investment, sorry, badia investor-rangan ra·genchim ukode ma·sija indiba ia investor-rangara Pakistan-ni ia airports-ko ra·gnok aro bilsina Pakistan-ara tangka gamskagnok. Indiba da·o mingsa question, mingsa katta, IMF-onikon already da·o 3 billion-rang man·baha ong·ode survive ka·dilnara mai indita tangka cholijawama Pakistan-o. Indakpile population-ba dongjade, ine na ong·ode nibo. Survive ka·nade choligen. Indiba Pakistan rin dar nange donga, ra·sroa namen bang·aha. Da·o re·baenggipa bilsi 3-rangni ning·on 77 billions-rang chotna nangenga gipinrangna. Jerangonikon bisong loan ra·ahachim, jerangonikon ra·sroahachim, uarangko chotna on·na gita dake deadline sokaha. Da·ode uni a·selo chotnade nangtelgen. Aro iade ong·jok bilsi 3-rangni. Ia bilsiniko niata ong·on, ia bilsini ning·on 22 billions-rang chotna nangenga Pakistan. Da·o niataibo uchi Pakistan-ni forex reserve-o da·o niken roughly 9 billions-rang. Aro da·o IMF 3 billions-rangkode approve ka·ataha, man·bagnok. Uni ja·manba da·orangsa 3, 4 billions, even 5 billions-rangna kingking IMF Pakistan-na on·atkua ong·oba 22 billions-rang gapean gapejaenga. Da·ode uni a·selo Pakistan jegitaba bisongo jegitaba sorkarni assets donga, properties donga, uarangko lease-o bara on·na gita dake, bondok donna gita dake nanggnok, ong·ja ong·ode palgopnaba nanggnok, ia rinrangko chotna gita dake. Aro ia koborrangni kosako, ia topic-ni kosako aroba updated confirmation update-rangba sokbakugen, aro maiba important knana suk ong·begipa updates-rang sokbagenchimode anga na·songna updated video-rang tariataigen. Deming da·alni video-de ianon bonaijok, na·song nisoenggipa sakantikon bilongen mitela, and may the God bless you all.